زرکوا. hurry up. دلته پاتې شه. stay here. بیا چرته هم داسې مه کوه. never do it again. دا ولوله. read this. پرېږده. leave it. چای وڅښه. take tea. زه ښه یم. I am fine. پرېږده چې ویې ګورم. let me see. وړاندې ځه یا مخکې ځه. go ahead. چوپ اوسه. keep silence. ما انکار وکړو. I refused. چمتو اوسه. be ready. آیا زه دا کېښودلی شم؟ can I keep it. رابطه ساته یا اړیکه ساته. keep in touch. تیزه منډه ووهه. run fast. نور څه؟ anything else. نور هیڅ نه. nothing else. دا پاکه وساته. keep it clean. بیا ولیکئ. write again. څنګه چې دې خوښه وي. as you like. په لوړ غږ خبرې کوه. speak loudly. له دې ځای تښته. run from here. زر یا وروسته یا زر یا پس. sooner or later. رښتیا وایه. speak truth. لږ لږ یې کوه. do it little by little. ورو ورو ځه. walk slowly. دا په زړه پورې دی. it is awesome. دا وکړه. do it. RCA English Pashto Academy, a fantastic opportunity for Pashto speakers who want to master English. Subscribe us and click on bell button to get every new video.